Талдықорғанда бұқаралық спорт дамып келеді. Жас пен мамандық талғамайтын футболға өнер адамдары көптеп көңіл аудара бастады. Қалада әнші, биші тіпті той асабаларда доп теуіп, бой жазып, салауатты өмір салтын ұстануда. Өнерпаздар бірнеше топқа бөлініп, әр апта сайын жолдастық кездесу ұйымдастырады. Басты мақсат жастарды жаман әдеттерден аулақ етіп, өңірде бұқаралық спорттың дамуына үлес қосу. Жоспарда жарысты дәстүрлетіп, оған өнер саласында жүрген басқа азаматтарды тарту. 2 жылдан астам міне осы футболмен айналысып жатырмыз. Құдайға тәуба. Бүгінде міне облыстық шығармашылықта жүрген жолдас жігіттерменен жолдастық кездесу өткізіп жатырмыз. Болашақта бұны үлкен ауқымда өткіземіз деген жақсы ойларымыз бар.